Hola. Nos dieron nuestros padrinos. Nena, Fer, Dana y Nena y Dana. Alichel, ¿qué te regalaron a ti? Una Barbie y un peluche que se escucha. ¿Y pizza? A mí me regalaron una pizza de Hot Wheels. Un turista Disneyland y un nuevo carrito. Esta caja contiene un carrito nuevo. ¿Ok? ¿Y qué tal si tú lo sabes primero? Sí, mami. Sí. Vamos. ¿Bien? Este es juguete. Mi juguete es parte del campeón de la pista de velocidad. Le inventamos un tercero. Ya no sé. Esto no es ni City ni Track Builder. El City es de 3 a 8 años y el Track Builder es de 6 a 12. Esta es la serie Action. De 3 a 8. Digo, 3 a 8 figuras. Action 4 a 10 figuras. Y Track Builder Limited es de 6 a 12 figuras. Si no está mal. Bueno, eso no importa. Esta es la serie Action. A ver, ¿se le dice que está bonita? Uy. Veamos qué es. What? ¿Todo nomás eso? A ver, enséñame. Ok, ahí está. Hay que meterle en el tubo para echarle agua. Sí. Ok, saca la bolsa del tubo. ¿Por qué no abres mientras tu carrito, Isabel? Mi carrito es ¿Y por qué con su pelo? Porque ya trae pelo. Ok, Bueno, sosténlo. ahora vamos a ver qué tipo de carro es este. Alicia, veamos qué es. ¿Será Cristina? No sé. ¿Será María Cristina? No. Ahora corre, ponle la tapa. No, espera. Recuerda que estas tapas hay que darle cuenta. Miren mi carro. Bien chido. Cuando corre, así le hace. Ahora, Sus llantas. agítalo un poquito. Despacio porque se sale el agua por el hoyito. Tienes que agitarlo un poco más. Mientras voy a ir abriendo mis cajas. Puedes ir abriendo tus cajas, claro. ¿Y yo puedo abrir mi receta? Claro. Pero necesitan agua, ¿no? ¿Acaso no viste las? ¡Un peine! Necesitan agua. ¡Un peinecito! Tú empieza a abrir tu caja mientras. ¿O necesitas ayuda? ¿Dónde está la marca? ¿Dónde está? Ah. Necesito ayuda. A ver, ¿me ayudas, préstame mami? la caja. ¿Qué es esto? Sus aretes. ¡Ah! Ese se llama Turista Disneyland. Turista Disneyland. Esto será un unboxing, amigos. Un unboxing. Ok, vamos a ver qué contiene este jueguito. Ahora voy a ir a tirar el agua mientras terminas de abrir tus piezas, mientras tu hermano abre su... ¡Wow! No puedo creerlo. Padrísimo tablero. Parque mágico, pase rápido, pasaporte mágico, pasaporte mágico. ¡Sus Café zapatillas! en mi street. Otro pasaporte mágico, pase rápido. Uy, pase deportado, de paseo. Deportado. Uy. Póliza de garantía. No necesito esto. What? ¡Mamá! ¡Wow! ¿Me lo vas a salir? Sí. Mamá, hay que... Vamos a hacer estos. Ey. Oh. Mira sus zapatillas. Ese solo es un juego de mesa. Deberías de aprovechar entonces y sacar la pista para que le empieces a armar también. Claro. Y eso ahorita lo sacamos.
Listo, mamá. ¿Ya sacaste todas las piezas de tu Barbie? Muy bien. Mamá, ¿me ayudas? ¿Me Déjame ayudas a recoger esta hacerles, Barbie. a separar los que están en fila así? Ujú. Muy bien. ¡Wow! ¡Mira! Son rojas y brillan. Sí. Ponle la ropa. Primero la voy a poner. Primero la voy a poner. Despacio. ¿Pasaporte mágico? Ahorita la peino de nuevo. Ahora le ponemos su vestido que ya me mojé. No, ¿qué pasa? Así se hace. Le vamos a tapar sus pompitas. ¿Y qué? ¡Woo! Júntalas para que no las vayas a perder. Bueno, Ponlas en la tapa, velas poniendo en la tapa si ya las separaste. va a ser rápido. ¿Puedes salir? Dice, Recomar Pato se ha vuelto loco y decide regalarte $6,000 dólares. $6,000. Pide al banco que te lo traiga. ¿No quitas el pelo? Sus aletes. Los niños están con aletes. Aletitas y... Me voy a peinar. Mamá, ¿qué significa el baldado? No, es algo que tenemos que investigar. Porque aquí dice que Splash Mountain, Piratas del Caribe y eso están inventados. Pero eso es parte del juego. Es un juego de rol. Y además, No, no es un juego de rol, es un juego de mesa. oh sí, y esto se parece al Disney. Ah, ok. Bueno, vamos a ver. ¿Se me prestas este? Claro. Uy, Ten, cepíllale el pelo y termina de ponerle los zapatos mientras traigo el agua fría. Hola, ¿qué mamá? se cambia de color. Su cabello cambia de color cuando le das agua fría. Mamá, le pones agua fría y ahora hagan cómo se cambia su pelo. Se cambia su pelito. No, mira. Aquí hay agua fría. Entonces, te voy a decir. Esta esponjita le pones agua fría y se la pasas aquí. Y con la misma agua fría le peinas aquí con la esponja y les enseñas para que veas. Aquí está el agua fría. ¿Y para qué? Aquí. A ver. Límpiale primero la boca. ¡Salió su boca! Sal de su boca. Ahora qué. Los ojos, a ver. También en los ojos. Isai, ¿vas a sacar todas las piezas o vas a empezar a armar la pista? Voy a empezar a ver. Bueno, deja las piezas del turista a un lado y ahorita las sacamos para terminar de separarlos. ¿Ya terminaste, Ali? ¿Cómo va a cambiar? ¿Sí cambió? No. A ver. Vamos a ver. No es uno bueno. ¿Las vas a separar todas? Aún así sí puedo. No te va a dar tiempo de sacar la pista. Sí es cierto. Ponlos todos en la tapa y ahorita sacamos ese mientras puedes ir armando tu pista. Mira, un avión. Ña, ña, ña. Esa tiene la mina, pero es otra de una Barbie. Mamá tiene esa, la mina, pero es una de Barbie. Que hay unas estrellitas y unas se chupa.
Pero me dijo Milali que ninguna se chupa. Muy bien. Pues hasta ahorita solo le cambió su maquillaje de su cara. Su cabello sigue igual. Mira, puedes terminar de ponerle los aretes y sus zapatos. Pero mira, yo quiero ponerle sus zapatos. Revisa que sus zapatos estén bien puestos. Sí, mamá. Voy a la abajo. Vamos a ver. Ah, es que su cabello se hace más azul. Era un azul más claro. Ah. Ah. Lista, mami. Sabemos qué pasa cuando. ¡Oh! ¡Oh, demon! Mamá, ya está poniendo. Por favor. su- Estos son los. ¿Quieres que te ayude a ponerle los aretes? A ver. Wow. Uy, uy, uy. Vamos, ¿qué haces? Ahorita le voy a hacer de nuevo que se así. Le Wow. pones un tantito Ok. con la parte superior donde te peinas de las puntas. Uy, uy, uy. Ese sí me gusta. Con mucho cuidado. Bueno, mamá. Le voy a poner un tantito de agüita, mamá, de la parte de las puntas y se la voy a sacar. Yo lo siento. La volteamos muchas veces. ¿Cómo sabes por qué le hago boteletas? Porque no quiero que se quede la... Sí, pero ten cuidado porque estás dejando agua en la mesa. Ah, Ten, mira. Termina de cepillarle el pelo a tu muñeca. sí, con la agüita. Con la agüita. ¡Wow! ¿Puedes irse o necesitas ayuda? Necesito. A ¡Ay, ver, no! No lo tengo. ¿Qué tienes? mientras ves revisando tu instructivo para que veas las piezas de tu pista. ¡Oh! ¿Mamá, la puedes limpiar? Permíteme un momento. Ok, mami. ¿Ya revisaste cómo es el instructivo, Isabel? Casi. En el casi no vas a poder armar la pista si no revisas cómo van las piezas. Así, sí, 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 sí. Uy, uy, uy. Mira, aquí está el carro. Ay, gracias. ¿Y este se parece? Uy, ese dos seguros. ¿Este es el instructivo? Mío. ¿Tu Barbie? ¿Quieres el instructivo de tu Barbie? Ajá. Este es exclusivo. ¿Por qué no me tocó ella? Wow. Son diferentes. ¿Puedes ir, Isabel, o necesitas ayuda? Ahora ya entiendo qué es esto. Es el máximo poder de potencia. ¿Puedes o necesitas ayuda? Necesito tu ayuda. A ver, tienes este aquí así, ¿ok? Mamá, ya se está cambiando. ¿Ya cambió? Sí, es que se hace más oscuro. Sí, mamá. A ver, Itzae, Se está préstame un cambiando, momento se las está piezas. cambiando. ¿Todas? Solo quiero ver. De hecho, sí va ahí donde tú estás poniendo esta, pero no va así. Wow. Este, Vamos a ver sí. cómo va aquí. Ah, mira, es que no estás revisando. Cada curva tiene su letra abajo. Por eso te he dicho que es muy importante revisar. Las piezas. No, el instructivo. A con A, B con B, C con C. Y A esta con que tú A. me diste no va aquí.
Esta es la pieza X y la pieza X va con la pieza Y. Entonces, Por quizás- eso, esa es la que... Claro que no. La gris, por favor. La gris. Las dos. Esta. Esta. Mm. Mm. A ver, préstame esta gris. Viejo. Claro. Esta sí va aquí. ¿Me das la pieza Y, por favor? Sí, ten. La X. A ver. A ver. Estas de aquí. No, ¿me prestas la pieza X? No, si va la pieza Y ahí. A mí me toca la X. Aquí está la pieza que hace falta. Listo. Ah, Y luego en la pieza A va esa pieza Dame- que tú tienes aquí. dámela. Esta es la pieza A. ok. A con... ¿Eh? ¿Por qué? Que mi Barbie no tiene una alita. La voy a peinar. Ah, bueno, puedes buscar qué tipo de peinado le podemos hacer. ¿Qué se puede peinar? Unas Guau. trencitas. Bueno, es plumas. De Es plumas, es plumas, es plumas. Revisa qué letra es. Y con I. Ah, mira, es que esta. Ah, yo sé, esa va con esta. No. Es... A ver, espérame. ¿Me prestas la pieza que traes? Todo esto que tienes aquí, sí. Revisa mientras las demás. Aquí en la curva, tú tienes este aquí, así. De C, D. Mamá, otra vez le voy a poner los ojos. Claro. De la agua. Aquí va la curva grande. Como se ponen brillitos. Préstame esa que tienes ahí, la naranja. No, la que está ¿Le suelta. puedes hacer con su carita? Te seca su carita. Y su pelito. Lo voy a dejar aquí porque otra vez... Yo conecto esta última pieza, man. Claro, permíteme. Uy. Eso no puede ser. Y estas van así juntas. Ten mucho cuidado. Wow. Mamá, ya sé cómo lo voy a hacer. ¿Y se puedes quitar tu por favor? Y así Claro. ¿Me pasas, por favor, las cosas del carrito de tu hermano, Alitzel, por favor? Sí, Estas de aquí. sí, cierto. Y el cartón. No, también. Ahora vamos a tener que mover esto de aquí. Mamá, ¿lo puedo acostar? Claro. Como lo voy a peinar. ¿Ya pudiste? Así lo voy a acostar y peinar. Ani, ¿puedes levantar un poquito tu Barbie, por favor? Sí, mamá. Un poquito. ¡La comida! Pero ahora, ¿cómo vamos a conectar esa pieza con... Ok, espérame. Vamos a ver. Esa pieza que queda ahí, así queda. Porque en esa pieza puedes agregar más pistas. ¿En serio? Claro. ¡Wow! A la ficha, a la 1, a las 2 y a las 3. Ay, A ver, vamos a ver dónde tienes que poner el carrito. Quizás es ahí. Suéltalo. No. Ahí, suéltalo, mira. ¿Lo ves? Y por cierto, se preguntarán de qué color es este carro. Fácil. Aquí de las ventanas, obvio que es azul. Aquí podemos ver que es de color rojo. Aquí podemos ver desde... Aquí es de color negro. Aquí es de color rojo. Estas 4 ruedas son de color oro. Miren cómo avanza. Miren.
Ya sé. ¿Qué tal si agregamos un carrito aquí? Un carrito aquí. ¡Wow! Casi, ¿eh? Casi, chavito. ¡Ay! Así. Para que la parte naranja. No, solo dos. Para que la parte naranja golpee a los dos. ¿Ya viste? Uy. Vamos a ver si este. Cuando le peinas, te camina. Así miren. ¡Wow! Así brinca. Y si ya está y se preguntarán con qué van con esa parte. Fácil. Nomás esta se queda así para que podamos conectar nuevas pistas. Uy. Solo quiero a ver. ¿Qué es esto? Ah, sí. Este tiene color verde aquí arriba y amarillo de abajo. Estas llantas son de color anaranjadas con negro. Hola, ya. Otro. Vamos a poner esto aquí. Vale, si quieres, ahora sí ya puedes empezar a separar las piezas del pista. Ah, Pero tenemos que quitar la pista de la mesa. tendríamos. A ver, vamos para que solo las separes, para que veamos qué piezas hay y lo jugamos más tarde, ¿ok? Sí. Pon tu lista en la mesa. Y yo juego más tarde con el peine y la peine. Tú peínala, no te preocupes. Quita los carritos, eso. Con mucho cuidado, no se quede Ya no carritos. me gusta ¿Ya la vamos a guardar? Como si estuviese ahí. Ok, siéntate entonces ahí. Mira, Esto es un dado. con mi hermanito. espera. Ve poniendo las piezas aquí, ¿vale? Quiero jugar Dados, con mi hermano. las instrucciones. Póliza de La cartas. póliza. Ok, vamos a separarlo. Pasaporte Muéstrame. mágico. Pase rápido. Mira, unas son el pasaporte mágico Y otras son y pase otras son rápido. pases rápidos. Ten. Estas hay que se separan y las vamos a ir juntando, ¿ok? Mamá, yo quiero uno. Solo dóblalas, ¿de acuerdo? Dóblalas, no las separes. Tienen las líneas marcadas, fíjate dónde lo tienes que doblar. Solo dóblalas, Itzai. Eso es lo que estoy haciendo. Así. Mira. ¿Lo viste? Y más tarde podemos jugar si Itzai quiere. ¿Ok? Ponlas todas juntas, Itzai. Pase rápido. Pase rápido. Mamá, pase rápido. ¿esto qué es? Se llaman pases rápidos. No, esas son todas. Estas son. Yo quiero las de Minnie Mouse. No los separes, ese es dinero. Quiero Ese es dinero que se utiliza para jugar. Sí, mamá, yo tengo el dinero. Déjalo aquí. Si perdemos el dinero ya no vamos a poder jugar. ¿Ok? Dame estas aquí. No, estas. Y los dados también. Hay que ponerlos aquí. Si no, no podremos jugar al rato. Aquí quiero ponerla. Yo quiero esta. Estas son las. Estas cosas Estas son las. ¿Cómo se llaman? Son las paradas. Digamos. Digamos que son las paradas. ¿Qué dicen atrás? China embrujada, embargado. Hipoteca, 17,000 Ok, aquí. son los papeles de los embargos. ¿Y por Ok. qué embargos? Ahorita que te explique cómo se juega el juego, ya vas a saber cómo es el embargo. ¿Vale? No voy a seguir peinando, ¿ok? Claro. Uy. Este juego es un viaje. Muy bien. Continúa. ¿Esas qué son? Ay, no sé.
Son casitas. Ah, Esas se llaman casitas. yo digo que son otros. O quizás tengan otro nombre en este juego. Aviones. Sí, para que te puedas mover. ¿Vale? Estas son casitas o quién sabe qué sean. Edificios. Hoteles, edificios ¿Quién Torres. sabe? ¿Quién sabe? y los dados. Cemento. Y esa es la... Podemos comprar herramientas de construcción. Ok. En otro video, si quieres, podemos enseñarles cómo se juega para tener un buen rato divertido. ¿Te parece? Ajá. Claro. Adiós. Adiós. ¿Y qué más? Vamos. Estos son los pasaportes mágicos. No, que tienes que decirles feliz ¡Feliz Navidad! y feliz. Y feliz Año Nuevo. Feliz año nuevo. ¡Adiós!